Grazie Che palle sto filo spinato, levati che butto la granata, levati, levati, levati Oddio Ale, ma che sei, è il dubbio? Chi è questo? Madonna, lo sgozzo. Ti sgozzo Chi sei? Chi sei? No, il filo spinato qui, madonna Ma sta qua sotto, che cazzo corre? Si è pochiappata lì, mi sa? Ma a me sta Chi è questo? Madonna, vieni qui E' pozzo Scusa, corri Ma io, pozzo Oddio No, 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 no No, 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 c'ho misato No Ho misato malissimo No, la carica, regà, senti la carica Ce n'è, c'è quel corridoietto lì sotto Per andare nella palestra Io ho fatto tipo l'utilizzazione, sai, esploso Sono passato in mezzo No No Ma dov'è? Ma io non riesco a... Ma perché si confondi? È bellissimo Aiuto Chi sono rimasti? Chi sono rimasti? Io ti eco Io ti eco Io ti eco No, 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 no Vaffanculo, Nardin Te piazza in cacca Ma perché a me vaffanculo? Grazie Do sta? Do sta? Do sta quel pezzo? Oh, bufa Aiuto No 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 Via Ce l'ho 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 lì Cosa? Perché io? No No Lasciami stare Io Non lo Non lo Figa di puttana Non lo Ecco prendi te, madonna Tieni qua Non lo Non lo Lasciami in parte te oddio non portarlo qui non portarlo oddio Diego sei un puttano ciao Diego ma spacca le botole ma che ore è? se è il 24 buvo sei 23 ma sta roba quanto dura è un minuto e trenta e quattro ancora dai corri come hai fatto? lori? lori fa un mazallo lo so ma che fruttavi pezzo di me beccami cazze nooo io l'ho tirata raga lo giuro io l'ho preso raga raga ok ragazzi adesso vi nascondo il c4 vi ricordo ancora una volta che non potete distruggerlo se lo trovate raga c4 è lì non portarlo te è lì ecco ma giusto mica sapevo che stavi lì dai no è molto buio non era? no non dove stare non veniva qui l'ho sventrato poverò non urlare l'Avenzino scusa chi è questo? non mi inseguire troia non mi devi inseguire non mi inseguire non mi usare no? non mi guardare chi è ucciso col c4 chi è ucciso col c4 e.. E... povero Pietro madonna a lei non ci avrà mica dietro Allora allora dai chiariamoci amico mio dai Se non vuoi che ti insegna ma in modo che l'altro muoia che è quello bastardo che metteva con la coltellata Si L'hai fatto rega sfruttatemelo almeno sono sta madonna che t'ho messo che t'ho fatto e lì qui Madonna senti che giro giro tonno casca e adesso io a te di nuovo battaglia decisiva No, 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 non lo fanno all'esplosione partiremo Non ho paura di usarla Ma quanto abbiamo di vita? 25 Attacca loro No! Co- Co- Che cazzo Come finire ora No, no, spai un caldo Via tutti dentro Ma c'è la bomba Ok C'è rega sono tutti ammucchiati qua Che cazzo Ah Ti ho preso da sotto Povero Alex Rega Potrei dire la stessa cosa a voglia Ok, questo qua Dai, va fin dietro Delega Dai, io vado via e faccio prima Guarda il lori No, ma c'è il male che ha chiudo la porta No, ecco No, ecco Non ci credo Lo avevo visto Che palle sto filo sfilato Ma pezzo è merda Veni qua Corri là Nooo Non ce l'avevo mica dietro io Sei un coglione, che cazzo lo porti qua? Adesso sto inseguendo lori, ma sa Ah, e sa E' sempre giusto, sa Ciao, pozzano Ma cazzo? Tu sta? Dov'è The Raker? Io avevo visto quelli No, no, sta in secondo me Vai via Vai via Per me tu sei The Raker Stai mentendo No, io so io So io Bastardo Ah, proprio la tua mia vendetta Vedi cazzo, vedi qui Madonna Vabbia Sì Dai ragà, non campierate però So come dov'è la... Divertimento E' affanato No, no, vai via Ecco il governo Madonna Noo E' affanato E' affanato L'ho passato vicino Via Levati L'ho passato vicinissimo Non m'ha preso Che maiali Ora Ora Mi fai cadere E' attivivata Guardali Davvero che mi viego No, no, ho sbagliato Stavo aspettando che vi trollassi Schifoglio Noo, basta lo trollo più Quell'ero Quell'ero Dov'è The Raker, porca guida? Capito? Lui che sono fatti alla campera Perchè così vuole fare la sfida col coltello Hai capito? Sto lezzone No, la letta ce l'hai davanti Diego, se ti fermi Non ti uccido Die, ce l'hai sulle scale Guardi sei uno stronzo Lo devi far pure con me No, te no Ma te come son morto, Dio Guarda, guardate The Raker Ciao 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 Sto mello E' quello che sto a passare su, che? Quindi uccidi prima lui No, no Non ci credo Vieni, vieni Fai scappi? Noo Non ci credo No, no, dai Adesso il gioco si fa più interessante Perché non ci ho altro Hai presente il mobile bianco? Quello sopra? E' lì Oppure sulle scale bianche In una delle due Adesso ve l'ho detto però lo metterà di sicuro in bagno Adesso rimanerò io per ultimo Rimanerò soprattutto Rimanerò Ora farò bene Forza che il mio drone è stato distrutto per primo Guarda forza Guarda forza E mi piace di guarda forza che lo vedo dallo spawn Cioè io ce lo vedo bello su video A me piace un telefonino Ragazzi Venite in casa Forza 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 ragazzi parte subito Forza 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 Ok a me è più figo Sì sì dai forza Volete spaccare dopo però Via Via Chi ce l'ha dietro? Ciao Ma cosa? Ma cosa? Mi è arrivato Diego qua Mi è arrivato Diego mentre stavo guarda la porta Ma perché? Ma perché? Diego ha tirato la testa Ha tirato la testata per terra Cos'era quel cadavere? Vabbè potete sfondare questo Mentre stavo guarda uno Ma perché? Che è ammazzato? Perché è partito errato Te l'ho detto che saremmo partito subito Nooo Aiuta a sfondare questa Ma mi è sfondato io Nooo Alex Non ha fatto niente Prima perché l'ho chiuso per primo Adesso perché tu lo ammazzi Lo ricira Levo ricira Aspetta Aiuto Bene potete passare Dove siete brutti Vezzi Scusate Basta flasharmi Porca troia Basta Ti sto provando Portalo dall'altro Giro Portalo dall'altro Chi è quell'altro Pietro Ma no Devo io Dove è Bozz Bozzare Eh lo sta bene Mi sentivo un po' di C4 Ma non ho ancora potuto esplodere C4 Andalo Lorenzino No L'ho andato fuori No non potete andare fuori ragazzi Non si può andare fuori Lorenzino Sì Ho caduto Con un pozzo Ah l'ho preso la gamba No Pozz Non sparare Oh Vieni Pozz Dove stai? Non so dove stai E sto qua Andiamo a combattere Il nostro pozzo Pozzano Pozzà Aspetta Andiamo a combattere sopra Io non ti ammazzo Eh andiamo a combattere sopra Allora Io regale Devo dire a chi Che ha fatto Io non so Diego Tipo ho visto Diego Cascaro Mi girato Ha tirato una testata per terra Vieni qua Madonna Let's go No Cica merda Forza Schifoso Cosa fai Cosa fai? No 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 Pozz Vieni a combattere Schifoso Eh E' so che cosa E' so che cosa E' so che cosa Ti ricordo che sono in difesa Quindi se aspetto Vinco Cazzo Cazzo E' bacio Aia Mi pozza Guarda Ma un po' di rome Non potete andare a tipizzare No? Non sapevolo Che colore di merda Basta Via Ma cosa fai? Ho detto via Ciao Tu si è risaltato Coglione mentale Chia ma Laker Mi spieghi una roba Io ho messo C4 Tutti a passare Con me Tutti Le orde dalle lati Passano Comunque Ciao No Flettino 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 No Come ho fatto Del hacker Poverino No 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 Che cazzo Fai Che No Che Stronzo Non mi sto io Regà Stronzo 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 Bevate Dai Curri Ali Sei un bastardo Di merda Ma io ti guardo Dai Dove sta Regà Ma Leo Ma il sistema Sotto Loren O lui Lo fai a coltellare La carica Non c'è Ah ma si può fare Via Forza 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 Scaf Escape Ti levi dal Cazzo Non ci credo Allora Lory Io sto sparando un muro Ti me passo davanti Ma io non ci credo C'è ma Ma Ti Stupido Ti Stupido Piè Ti Stupido No Sentiamo che sei stupido Che passai davanti alla gente Ma Ti Non ti vedo Magari Te Mi guarda E mi blocchi E poi Ti Arride Invece No Stavo Sparando Di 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 No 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 Che Mi lo trovo Sempre davanti No Povero Di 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 Guarda che Di Di Che Schifo Che Di Madonna ti ammazzo ma stai ragazzo schifo stai Guarda ma scatti sto schifo Madonna Pozzano Pozzano Stai a venire su Non stai a vincere Non stai a vincere le scale Pozz Ora dove fugge il ragazzuolo Schifosi Che cosa ci fa Diego Diego che cavolo Ma guarda che Madonna Siamo peggio dei caccheri a colazione Stiamo a metà che ci passa lì Guarda a forza Guarda a forza Guarda a forza Guarda a forza Scappa Questo poverino E che ne sai Perché l'ho chiuso Guardate la carcassa mia Guardate la carcassa Ragazzi dove siete? Ragazzi Pozzano Buva fai sotto Camperato Sì No Non mi sado Scommodo che buva E se mi porto la Pozz Così che mi colpono La mia carcassa bella Presca Pozzano a forza E tu cazzo è Pozz Chi è dei due Pozz Sono uguali Pozz Pozz Ma che schifo No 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 Vieni fa a te Lì c'è il sangue di Lorenzino Poverino E tu sei colpa del pietro eh Guarda che schifo tutto sangue Quanto cappera qua Lo sai chi è che lo spot suo non vale per le F? Non lo so E allora che glielo spot è a parte Vabbè qui si Madonna che fa E' un ciccato sempre Questa vedere il puttino giallo Che compare lo sudo Dove si è Pozza E' morano C'è se muo mai arrivare Questa è una donna Tipo a metà camperà E' porta amici E' veramente poter Io credo il suo denunci E' mi piace Bidardo Vabbè Questa è una donna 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 Questa è un'altra Il piccolo Questa è un'altra Questa è un'altra adesso posso dirà che è il mio capo dei pilastri apolo che schifo oh via poi bloccarlo col corpo affinché uccido oh ma c'è la corruzione come nell'infero attento attento pietre vai diego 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 fai vedere chi sei diego